Sa. Police point along si sar dong kan. Kali ne bang chini bom bom puni lo. Kan bom la ne. Chini bom bom itu na. Eko bom itu bom. Di bang si. Oi, to netum dak pini ke dolang ho de ho. Mo nangring thupo de. Atum kedo-an non apor nangtum aphan paklang thenlo aphrangsi, nangphan paklanglo aphrang pen ilitum YouTube ahin pen ilitum paklang ponlo. APHLC AB ave pu ta nelitum pensi paklang ponlo lapen Sar Angtong Engti lapen J I Kathar alanglitum isivet pu ta nelitum YouTube ahin pen paklang ponlo bonsitame pini nanglitum labangso alanglitum aphan isivet arje ketheklong pen ajok Karbi Anglong akhei atum do-an sitame ning samon lapen ning arong-on Karbi Anglong ke APHLC AB avelo pu nanglitum chinidak ngoi. Nelitum aphrangsi nelitum YouTube ahin pen sitame nelitum paklang ponlo Karbi Anglong ke AB ave pu nelitum hakhi chopon thiplo. Labangso hakhi kechothip ateng pensi pini abangke jo sar atum alanglitum isivet si alanglitum dorap petlo. Sar Angtong Engti lapen Sar J I Kathar alanglitum banghini alanglitum dorap pet pensi pini ke APHLC kachesong ajai mek along alanglitum vang ponlo. Lasi non alanglitum non Kakojan along pensi pini tarik 6 arni pen alanglitum cheng ponlo. Lasi lahenlo jok Karbi Anglong kethe keding lapen heme jangre lapen kebi kethi musomar atum lapen atok ano kedo a-Karbi atum do-an sitame nanglitum ning arong pen APHLC aphan dengponnon, ahirjume piponnon lapen alanglitum aphan ansose kachesong ajakong kangtangji aphan alanglitum aphan ahirjume piponnon lahenlo jo. Lasi sar atum alanglitum henlo, lasi nanglitum aphan paklang ponlo, lasi Karbi Anglong ke APHLC ke AB avelo pusi nelitum ahin pen sitame aphrang pen pachetak ponlo lapen non sitame lapuson thakthak nanglitum isivet alanglitum arje theklong apotsi lasi nanglitum netum ke ave pu ri pu bomlo. Mo ja, BJP atum, BJP atum nangningje, BJP atum nangningje atum ne. Adap theklonglo. Mane angkroi kachejoilo. Netum ke kache, nephan thu ke BJP ke kaita nangrorelo. Laso ke. Ka compare ni komantu ma nangkeroji laso arni abang ne APHLC ta kalidetpo. Lapu le. APHLC che-odun pu beti ke latum ke nephan nangrorelo. Angkroi chejoipo abang kalilo. Munsi netum abang ke BJP atum nangbor-idun puiklo. Bongo Sena RSS atum hem. APHLC kapiphukji aphan. Lasi nangvidun nek nangvidun noklo. Netum chini-et si, arnisi meeting along e lapu-an de pu. La ya doi kroikre de apo e lake kroikre na thu le dun thuruk na pusi itum dun thuruk pu jo akam abang ke. Kekroikre atum alongsi dun thukoklo. La kapiphuk pheji aphan loklo. Lasi hala BJP atum ke aning kejangje, lasi angkroi kachejoi pu pu. Lasi angthe kachejoi pu. Aphrang sitame neli, sitame methang YouTube pen sitame neli labangso alam klar abang piponlo je, APHLC AB do pusi kisuman atum chethaklo mati di. Ta neli methang YouTube pen sitame neli nanglitum alam ar chinine pin pen sitame neli ahin hoi pen sitame hakhi chothiplo je APHLC ke AB ave pusi neli methang pen sitame hakhi chopon thiplo. Neli methang YouTube pen sitame neli paklang ponlo. Thik lason thak pini nanglitum aphan banghini arje kedorap chom ketheklong apot nanglitum aphan suri suri akechoro pilo. Abang ke tarik 6 pen le pangcheng thu nang pute halaso ahut Central Committee do-an lapen KLA Committee do-an lapen constituency 26 committee do-an halaso chingvailo. Lasi pini ladak Kaipholangso along, pini dak ilitum along nangchetongdun, itum Central Committee pen akehai J I Sir, lapen Central Committee President, lapen ke Sar Kri Rongphar, alangli ke Central Committee along General Secretary, lapen ke Kursing Timung, alangli ke Organizing Secretary, lapen ke ahin ahin pen nangchetongdun, a constituency, kecheng pen nangchinidun nangji ajahak atum. Athema Karbi atum buronji a history chetene dapik pu kitab along ta tok. Lapot lahei alam chini nangji. Kecheng ako ke neli inutpetlo. Lapen neliphan one man army pusi neliphan nangpulo. Inutvet lake thang jok ta ave la along ke pulo. Ako ne ta ne long nangdodun-o nangji pu lake hang ta kali. Amatsi Sixth Schedule alam abang ke kadokave ta chini pusi neli kitin anta halaso ahut ke ahok nang. Chini lake laso alam ke, aklong pen le chinine seta jerso ke chini pusi kitin neli ke. Amat HSDC along kedo-un ahut Jayanta Rongpi pen, Holiram Terang akehai pen, Jotson Bey akehai lapen Chomang Kro akehai, alanglitum pen itum chingvaivailo, bang throk bak do nelitum top core group along. Na itum chingvailo de itum Autonomous State kehang ahut amat la kelongtang ajakong, Sixth Schedule pen kelongtang ajakong ke itum chepangbobomlo. La apot itum Autonomous State kehangvek longvek nangpo, seta la kehang along itum kelongtang ajakong kachepavethu akam keklem kledetji aphan Sixth Schedule alam than peme sinang pulo jo. Amatsi halatum nangchekroidun-o-edet. Sixth Schedule alam chethanlote hala bang akhei atum aning dokdedet titi. Bihari inut abang nephan arjulo meeting ahut, meeting tangdet pen ingtan. Nangtum Sixth Schedule pangtang varetji ma pulo. Amatsi neli thakdunlo. Autonomous State le longte netum Sixth Schedule ta pangtang thu-o-edetji. Seta Autonomous State longle te Sixth Schedule pangtang varetji pusi neli thakdun. Halaso ahut ta. Bihari monit a leader si nang-arjude halaso ahut. Amat laso alamlo. Amatsi hap theklonglo, Sixth Schedule abang ke netum HSDC along ta chingki ingtungtedetlo. Ahok alamlo lake. Amat lapu kalilo ante pulo. Amat ne suti enlo. HSDC pen suti si ke-en. Jayanta Rongpi akehai ahem damlo. Pen Holiram Terang akehai ahem damlo. Nephan suti nangpitha. Ne krungsai pape dolang Sixth Schedule aputhak pujo. Ne jongsi Sixth Schedule alam ningje varet lote, amat mo nangtum election remdet lote nephan nangbok hupo. Nang Sixth Schedule alam ningje varet apotsi netum election remdetlo pukokji. La apotsi ne suti enlang pusi suti ke-en. Amat hala suti ke-en ahut lo non Samson Teron. Lapen Bida Killing, Pranjal Kro, konatlo ne. Yo. Alanglitum helo, non ta arjap tame, nangchini thuthedet lagi. Kechengsi amonit atumlo latum. Non chethan ling seta, monit chini thuthedetlo, mene non ke dothu-olo pa, seta latum helo nangkechengdun atumlo. Bang krepho netum. Ha phidi, long nerkep nelitum krungsai bilo, la Sixth Schedule aputhak, an ke chingvailo ko pulonde klem ho, pu. Memorandum le tokte te, itum thangta klem un-elo, apot memorandum le tok ana. Paragraph 2 sub paragraph 7, angdengpi hini angdengso throksi. Laso ateng pen, election kapedo, voter list kaselam, a-law aron selamdet nangji. Lake council si selam nangji. Ya. Hala a-law selamle tik ke, itum ke chairman than un-e. Netum ke chairman kethanji loksi hala aron selam nangji pulo. Thang be kethan ta varet un-e. Lasi hala aron kaselam nangji aphansi netum memorandum pilo. Memorandum kepidam ahut ajahak atum aphan hanglo, netum bang krepho vet apot jo, amatsi ai lapu kali anut kaprek aphan ta hangpon sinang pusi. Anut kaprek kaprek atum aphan ta hangponlo, lapen nangdunlo halaso arni. Lake September 20 arni lo. 2016 di. September 20. Itum memorandum pidamlo, CEM aphan. Amat CEM abang abang chepavedet. Amatsi Rupsing Teron asi nangdengdun, EM, halaso ahut. Halasi nangdengdun. Netum kam klemlo te kaita arve kejang titi. Amatsi laso arni ta arve kejang. Jangsim lapu. Sa arve kejang angbongsi pidetlo. Kangjang Terang ta do. Oh, Kangjang Terang ta do. Oh, hala Kangjang Terang ke hapu anatthu abangsi dolo. Hala gate along. Nelitum aphan ha arlo na nangpilut longle. La gate along. Council a-gate alongsi hala memorandum ta nangkedeng lapu jo. Akam abang ke, kechenglo lahelo. Nelitum kamatha, Council aphansi jakong kipipo apot, council atum kechehokpo pusi kitin netum abangke. Amat kachehok kali abang aning thirong. Aning thithurong abangke. Chonghoilo klem tha pare. Inut abang no amen pu ingtungtedetlo, abang ahut isi chairman. Laso kopumyang de ho, seminar pu laso krungsi dunlo lapu. Ha Dongka aning nangkethidun lapu yo. Aning kethidun amat, hala latum action group pupu do mati. Achin pen ja do chetheng chechok titi hadi. Halatum nangtoidun paklo ti. Arnisi abangke. Arni angsam di. Amat netum abangke dothu longledetlo hadak. Yo, lason yo nangcheplangdun. Anke joike pu ma si pu abangke sungthu ong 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 abangke. Jakong ko-an ma kipi kangtung la-anlo aning kethithu lapu yo akam abangke. Kaparlin anke hapu ke jakong nangji pupo. Autonomous state kehang ke jakong aphan ke mati di. Jakong nangji pupo. Jakong kepilo te aning kethithu lapu yo akam abangke. Lasi hala Karbi atum mikir okora pu hendi aphrang pen nang bang kitap along tokdet. La cheton ta cheton chitlu akam abangke. Lasi laso a-okora kapavedetji aphan loksi netum Sixth Schedule Implementation Committee pen klemlo. Klemlo, klemlo, do-olo anparke alam do-olo. Batai si meeting edodam rat kachetong bang kethom. Bang hini lapu yo. Ajahak atum ke nangkedun haihe khiriki pen pu nangarding dun lapu yo. Kopine dun phlut phlat ra pine cheplang sudet na pu kaphere halatum ta lapu yo. Netum ke than de cheplang pliti nangdun non pu lam nangthan chodi le pubomlo. Lapu yo. Amatsi ha aphi nangdobom, nangdobomlo, anparke 24 plus organization pu nangdolo, anparke 24 plus organization pu pen ke election chedande te un-e, election chedande te un-e pu nangkeklang abangke,